Hello. Yaꞈ nyi htawˇ kaꞈ leh daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ pa taw, daꞈ ve jaˇ ve suhˉ nyi teˇ nyi htaꞈ k'awꞈ g'a miˇ pa taw G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve yoˬ leh, ngaˬ hui aˉ nyi htaˇ ha lehˬ a k'a liꞈ keu taˉ leh, aˬ miˍ aˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ leh ha lehˬ a k'a G'uiˬsha htaꞈ kehˬ piˇ teˇ hpaˍ k'a chiˇ te leh chiˇ mvuh ve leh, awˬ ha teˇ hpaˍ te ve htaꞈ ngaˬ hui g'a te taˉ peuˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le kaꞈ awˬ bon jaˇ ve yoˬ leh, yaꞈ nyi htawˇ kaꞈ leh ngaˬ hui bon lawˬ ve k'awꞈ g'a miˇ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui teˇ ceuˬ le maˇ te k'ai sheˍ htaˇ, suhˍ daꞈ kaˇ daꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Suhˍ daꞈ kaˇ daꞈ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve mehˍ le, pa htaˇ k'awꞈ k'ai meh laˬ. Chaw ve pa htaˇ maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui geh ve le, nawˉ hkiˇ loꞈ laˬ taˍ ve pa htaˇ le, maˇ heˆ kaꞈ teˇ g'aˇ g'aˇ suhˍ daꞈ tuˬ awˬ ceuˬ cawˬ leh laˬ. Maˇ cawˬ k'o le ngaˬ hui le, chi teˇ pawˆ laˬ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui yehˬ teˇ yehˬ te g'a taˍ ve yoˬ le, ngaˬ hui laꞈ k'o haˉ kuiˬ yehˬ. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui chi ve awˬ pon le ngaˬ hui saˍ laꞈ Beˍyaˍmenˍ yawˇ chiˇ aꞈ laˇ tuˬ ve yoˬ le, chi teˇ hkui yawˇ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ a le, saˍ laꞈ Beˍyaˍmenˍ le. Daꞈ ve awˬ bon chiˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha geh lo laˬ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te kaˇ ve htawˇ, G'uiˬsha lo maˇ cawˇ leh G'uiˬsha maˇ piˇ laˇ bon ngaˬ hui te maˇ g'a. Daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ peꞈ laˇ ve, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi htaꞈ peꞈ laˇ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve yehˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh nyi ma teˇ chi piˇ taˍ ve awˬ hk'aw, yawˇ laˇ shehˍ hk'aw ngaˬ hui teˇ geh chiˇ aꞈ piˇ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ k'aˉ g'aˇ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ gaˬ laˇ shehˍ hpaˇ, ponˬ laˇ shehˍ hpaˇ, awˬ bon naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, venˇbaˆ hpehˇ laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'awꞈ g'a miˬ la suh la ve awˬ hk'oˆ, yaꞈ shawˉ daꞈ jaˇ ve nawˬ ve bon yehˬ awˬ hawˉ lo laˬ leh ngaˬ hui teˇ geh nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ, nawˬ hkawˇ tuˬ, nawˬ peꞈ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ pon bon uiˍ jaˇ te tehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, awˉ lawˉ htaˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh cawˬ ve yaꞈ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ haˉ leh hpehˇ baˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui te ve dawˇ ve k'ai ve laˬ ve k'oˆ ve yawˬ ve teˇ ceuˬ le le htawˇ, shu nyi leh kuiˬ tiˉ hpu tuˬ maˇ hpehꞈ leh, shu nyi leh nawˬ ve awˬ moˍ hk'oˆ htaꞈ g'a mawˬ ve ceh tiˉ hpehꞈ tuˬ htawˇ gaˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve nawˬ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo laˬ leh nawˬ ve bon hkawˇ g'a hk'aˇ tuˬ awˬ pon htawˇ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Aꞈ kaˍ naˍ ve ceh tiˉ maˇ heˆ leh, a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'aꞈ te g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Leuˉ ve k'o, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh chiˇ aꞈ gaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui chaw kaˬ lo yehˬ bon yehˬ awˬ paˇ lo yehˬ teˇ maˬ te peuˬ ve yoˬ. Hkehˉ chaw laˬ ve awˬ pon haˉ tuˬ ve yehˬ te taˍ peuˬ ve yoˬ. Nawˬ Awˬ pa G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve yehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yehˬ chi teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo laˬ leh haˉ la ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve, ha lehˬ ve, dawˇ sha ve hk'a biˇ hk'awꞈ nawˉ piˇ sheˍ. Yehˬ chi htaꞈ caˉ daꞈ ve ceˇ caˬ caˬ laꞈ taˍ leh awˬ hoˉ awˬ naˬ ceˇ caˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ, yehˬ chi htaꞈ pa taw nawˬ ve awˬ meh hk'oˆ g'a hpehꞈ tuˬ nawˬ haˉ leh gaˬ laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le geh lo loˍ ve cuˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ Awˬ pa G'uiˬsha mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ ve hk'e le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le loˍ chehˇ cuˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ htawˇ, nawˬ a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ bon naꞈ laˇ tuˬ ngaˬ hui lawˬ ve yoˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui lehˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ daꞈ kehˬ tuˬ te maˇ g'a. Teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a ve yoˬ. Nawˬ Awˬ pa G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ, ngaˬ hui g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ponˬ kuiˬ hpehꞈ ve pa taw, yehˬ chi teˇ maˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh laˬ tuˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ g'a te tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ nawˬ bon naꞈ laˇ leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha leh nawˬ awˬ g'aˇ uiˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ laˇ tuˬ, Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ piˇ taˍ laˇ ve nawˬ ve yehˬ chi htaꞈ nawˬ laꞈ sheh hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Bon jaˇ mehˍ. Saˍ laꞈ yaˇ mvuhˇ suhˍ daꞈ kaˇ daꞈ ve, Bon jaˇ ve yoˬ le. 20 hk'awꞈ nyiˇ 23 hk'awꞈ, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha shaˉ sheˍ yuˬ laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve pa taw, teˇ g'aˇ le le g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh keunˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a te k'ai ve pa taw, awˬ bon jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi shiˍ daꞈ hkaˇ daꞈ tuˬ cawˬ ve awˬ hk'e, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le nyi bon lawˬ ve chi teˇ pawˆ awˬ hk'aw lo shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve le, ngaˬ hui ve aˬ htaˇ htaꞈ taˍ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui ve teˇ cawˬ saˍ laˍ le teˇ g'aˇ le le leh, laˬ taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Teˇ hk'e teˇ geh G'uiˬsha ve bon htaꞈ g'a chiˇ mvuh chi ve awˬ hk'e maˇ sha mehˍ le. Maˇ sha, G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve maˇ heˆ k'o, chi teˇ pawˆ ngaˬ hui geh gaˬ la taˍ ve caˬ hkaˇ bon leh na hkaˇ bon k'oˆ ve cawˬ, awˬ meh bvuhˬ jaˇ leh, le laiˉ pawˆ k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ paˍ htaˇ htaꞈ k'oˆ piˇ a ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui geh teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh teˇ geh awˬ chawˇ g'a te daꞈ ve nyi nyi shehˍ awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Awˬ k'oˆ kaꞈ, teˇ ceuˬ hk'e k'awꞈ shiˍ laˇ gaˇ ve awˬ hk'e, aˉ nyi htaˇ k'oꞈ e taˍ ve oˇ ve le saˍ laˍ Sawˉluꞈ k'oˆ ve, yawˇ ve mvuhˇ htuiˉ k'oˆ ve, yawˇ k'o co chaˇ co kaꞈ chaˇ-oˬ k'oˆ ve, oˇ ve maˇ mawˬ k'oˆ ve, oˇ ve a shu teˇ g'aˇ geh chehˇ a na teˇ g'aˇ mawˬ k'o, awˬ le, a ciˉ oˇ ve te laˇ k'oˆ leh awˬ hk'e, โทรศัพท์ k'awꞈ te la ve yoˬ le. A shu geh chehˇ a ve na ngaˬ hui tiˉ maˇ shiˍ, a hk'e chehˇ a na le. Chi ve kaꞈ teˇ g'aˇ leh k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi hk'a te cawˇ ve teˇ ceuˬ le le chi awˬ hk'e, hk'a peu-eˬ kaꞈ le, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e, teˇ ceuˬ le le kaꞈ G'uiˬsha ca tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a peꞈ tuˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ ve nyi ma htaꞈ gu leh awˬ hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo gaˬ la tuˬ ve te ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e, awˬ hponˇ hk'aˆ jaˇ leh, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ ve nyi ma htaꞈ dawˬ ve awˬ hk'aw kawˉ lehˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon jaˇ. Hk'e k'o awˬ bon jaˇ le. Ngaˬ hui suhˍ daꞈ kaˇ daꞈ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a te k'ai peuˬ ve hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ taˍ te k'ai yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ ceuˬ le maˇ te k'ai sheˍ htaˇ, awˉ lawˉ pui bon lawˬ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ tuˬ ve ngaˬ hui ca leh lawˇ sha ka ma kaˉ le. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. G'uiˬsha haꞈ jaˇ leh teˇ nyi le le sheh k'ai laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui Jawˇmawˇ ngaˬ ve G'uiˬsha, awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Haˍ mehˉ k'awꞈ leh g'a zuhꞈ g'a jehˇ taˉ leh yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ htaꞈ awˬ g'aꞈ mi tcuh laˇ ve awˬ pon kaꞈ nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Hk'a ngaˬ hui miˬ chaw yaˇ suhˍ shaˍ hpfuhˇ htaꞈ pa taw, k'oˆ yaꞈ yaw yaꞈ dawˇ yaꞈ ve awˬ ceuˬ g'a nuˇ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ sheˍ ve G'uiˬsha nawˬ haꞈ k'aˉ ve hk'aw venˇ baˆ hpehˇ hk'a laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi paˇ tawˆ hk'aˇ lo ngaˬ hui hkehˉ chaw nawˉ hkehˉ chaw kaꞈ pawˇ daꞈ leh, hk'aˆ chaw kaꞈ pawˇ daꞈ leh teˇ geh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui htaꞈ te tuˬ, a hkawnˍ yaˇ hk'aw g'a ve kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve bon awˬ chiˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Bon jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Teˇ hkui teꞈ chiˉ maˇ te k'ai sheˍ htaˇ, G'uiˬsha geh nawˬ ngaˬ hui nawˬ geh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Shu kaꞈ ngaˬ hui gaˬ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, uiˍ yaˇ iˉ yaˇ maˇ k'oˆ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la htaˇ, nawˬ htaꞈ maˇ cawˇ daꞈ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ cawˬ ve k'o kaꞈ nawˬ venˇbaˆ hpehꞈ hk'a laˇ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon hkawˇ maˍ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ na heuˆ na g'a tuˬ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo nawˬ a hpu shehˍ hk'a shehˍ hk'a laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi g'a ngaˬ hui g'a te tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ a hpu shehˍ hk'a shehˍ hk'a laˇ. G'a k'oˆ g'a yaw ve G'uiˬsha nawˬ a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ yaw puiˉ k'oˆ puiˉ tuˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ leh hk'a gaˬ G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh shehˍ hk'a shehˍ hk'a laˇ tuˬ awˬ pon, hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ laꞈ sheh hk'aw chehˇ laˇ ve yoˬ. Bon jaˇ ve teˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh bon lawˬ k'ai laˇ ve, chi teˇ hkui ngaˬ hui chaw awˬ moˍ lonˉ kaꞈ k'aˇ mvuh liꞈ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve k'aˇ mvuh liꞈ naˍ baꞈ 47 maˬ le, 47 maˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui caˉ leh ngaˬ hui yuˬ laˬ taˍ ve G'uiˬsha htaꞈ te ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hu taˇ suh tuˬ, hu taˇ suh laˇ sheˍ le. Chi teˇ hkui hu taˇ suh chehˇ htaˇ paˉ taw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ G'uiˬsha htaꞈ liꞈ hkawˇ teˇ maˬ k'a suh laˇ tuˬ ve yoˬ. Paˉ taw tawˆ la ma, tawˆ k'ai yoˬ ma. liꞈ hkawˇ maˇ k'oꞈ e, a pa maˇ k'oꞈ e. Teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo a lehˬ tuˬ ve teˇ sheˍ baˬ pa hk'aw gaˬ la peuˬ. Teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo a lehˬ tuˬ ve teˇ sheˍ baˬ pa hk'e maˇ cawˬ mehˍ. Kawˆ daꞈ ve awˬ bon dawˇ sha leh ve, nawˬ ve yehˬ k'a hk'oˆ cawˬ piˇ sheˍ. Kawˆ daꞈ ve awˬ bon dawˇ sha leh ve, nawˬ ve yehˬ k'a hk'oˆ daꞈ piˇ-oˬ mehˍ. Teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo a lehˬ tuˬ ve teˇ sheˍ baˬ pa hk'aw gaˬ la peuˬ. Teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo a lehˬ tuˬ ve teˇ sheˍ baˬ pa hk'e maˇ cawˬ mehˍ. Kawˆ daꞈ ve awˬ bon dawˇ sha leh ve, nawˬ ve yehˬ k'a hk'oˆ cawˬ piˇ sheˍ. Kawˆ daꞈ ve awˬ bon dawˇ sha leh ve, nawˬ teˇ ceuˬ g'a hpuˇ daꞈ piˇ-oˬ mehˍ. Nawˬ teˇ ceuˬ g'a hpuˇ daꞈ piˇ-oˬ mehˍ. Taˇ suh paˍ maˇ gaˬ la shiˍ lo le, ngaˬ hui chaw liꞈ hkawˇ teˇ maˬ k'awꞈ hk'a shiˉ mvuh laˇ. Yaˇ ve k'o teˇ geh k'a le, maˇ leuˆ yaˇ k'oˆ ve naˍ seˉ kaꞈ ve liꞈ hkawˇ teˇ hkawˇ k'oˆ ve yoˬ. teˇ hkui caˉ ngaˬ hui taˇ taˍ ve awˬ pon hpu htaˇ chiˇ aꞈ laˇ tuˬ ve ngaˬ hui ka ma ka ca hkui ca htawˇ ve Teˇ geh taˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ shaˍ. Co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ ngaˬ hui G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi mvuhˇ lawꞈ k'awꞈ awˬ yanˇ naˍ riˍ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tawˇ cheˆ gaˇ cheˆ taˍ leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo shawˍ teh taˍ ve hpu htaˇ chi teˇ hpaˍ i ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, a k'oˆ jaˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, a sheh chi leh nawˬ htaꞈ maˇ taˇ ve chaw htawˇ cawˬ tuˬ yoˬ. A sheh chi leh nawˬ htaꞈ taˇ ve chaw kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha, g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ, ca kuiˬ g'aꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo leuˉ leh, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ k'awꞈ taˇ k'oˆ puiˉ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ ha hpu teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw kanˉ te piˇ sheˍ. Ngaˬ hui daꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, nawˬ geh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'aˇ k'oˆ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, aˬ ma teˇ hkui ngaˬ hui nawˬ ve teꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ htawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ te yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ maˇ keunˍ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ tawˆ k'ai mehˉ k'ai leh, daꞈ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo chehˇ yuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˍ laˇ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Chi teˇ hkui le ngaˬ hui yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon liꞈ hpu g'aw laˇ tuˬ ve, ngaˬ hui ka ma ka yaˇ paˍ ca suh le. Awˬ cawˇ teˇ g'aˇ le yuˬ taˍ ve le. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 2, ka naˆ ehˉ 8. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 2, ka naˆ ehˉ 8. Mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ htaꞈ teˇ hpaˍ lehˬ, heh hk'aw lo mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ, yawˇ hui ve yawˬ moˍ htaꞈ shaw chehˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ g'a tawˆ la leh, yawˇ hui awˬ paˇ lo huˉ taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ yawˇ hui htaꞈ hk'a caw zuhˇ baˬ tawˆ la leh, yawˇ hui kawˆ jaˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ hui, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Taˇ kawˆ. Awˬ lawn k'o, chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ nawˬ hui htaꞈ hto laˇ tuˬ ngaˬ laˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Daˍviˆ ve venˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui hk'a peu-eˬ, nawˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ paˍ paw la peuˬ. Yawˇ lehˬ Jawˇmawˇ Hkriꞈ yoˬ. Nawˬ hui awˬ pon awˬ heˆ chi hk'e cawˬ tuˬ yoˬ. Yaˇ ehˉ htaꞈ pehˉ kuiˬ hteˇ leh nuˇ loꞈ k'oˍ hk'aw iˉ taˍ ve htaꞈ nawˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ, g'a mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ oˇ ve teˇ g'aˇ geh, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ awˬ moˍ lonˉ teˇ cawˬ haˉ tawˆ la ve yoˬ. Yawˇ tawˆ la ve, tawˆ la ve k'o, mvuhˇ jaˇ kuiˬ lo chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo htawˇ yawˇ nyi ma cawˇ ve chaw hui awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha tuˬ cawˬ piˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo k'awꞈ taˆ k'oꞈ-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo ngaˬ hui k'ai leh hpehꞈ la peuˬ ve awˬ lawn tcuh Jawˇmawˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hto laˇ ve hk'e ca nyi veuˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'oˆ daꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ hui haˆ haˆ k'ai leh, Maˍriˆ leh Yoˇsehꞈ htaꞈ kaꞈ nuˇ loꞈ k'oˍ hk'aw iˉ taˍ ve yaˇ ehˉ htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'a mawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaˇ ehˉ oˇ ve awˬ lawn mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ hui htaꞈ hto piˇ ve hk'e, yawˇ hui shu htaꞈ k'awꞈ hto piˇ ve yoˬ. Hk'a g'a kaˇ ve chaw hk'a peu-eˬ lehˬ, yawˬ hawˉ paˍ hui htaꞈ hto piˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ anˇ ve yoˬ. Maˍriˆ lehˬ, awˬ lawn chi hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˇ taˍ leh, yawˇ ve nyi ma hk'aw dawˇ nyi chehˇ ve yoˬ. Yawˬ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a kaˇ g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh leh k'oꞈ-e ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ suh ma yoˬ le. Awˬ bon jaˇ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui yaꞈ sheh htaˇ hpaˇ lehˉ loꞈ la taˍ ve k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Liꞈ hpu hk'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh laˇ sheˍ le. Awˬ bon jaˇ le, liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh k'ai laˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui chi teˇ hkui yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nyi ma a shu yawˇ ve nyi ma liꞈ miˉ hkawˇ leh teˇ geh haꞈ yuˬ a veuˬ le. Ngaˬ hui htaꞈ bon maˍ laˇ tuˬ ve ngaˬ hui saˍ laꞈ caꞈ kaˇ bon le. Chaw paˇ k'awꞈ tcuh la le, k'awꞈ hk'aˆ ciˉ maˇ mvuh daꞈ leh, hkui a ciˉ k'awꞈ loˍ ve law, paw ve maˇ mvuh sheˍ leh le. Awˬ bon jaˇ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui Naoˇ hkiˉ bon yehˬ naˍ baꞈ nyiˇ ve ceuˇ caˬ geh teˇ geh le ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ te paˉ tawˇ hk'aˇ lo teˇ geh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ teˇ geh g'a ho te ve ha lehˬ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui paˉ tawˇ k'awꞈ ve awˬ bon yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui Naoˇ hkiˉ ceuˇ caˬ yaˇ laˬ ve kaꞈ maˇ le. Hk'e k'o hk'e aˬ miˍ aˉ htaˇ ngaˬ hui g'a te k'ai peuˬ ve kaꞈ, ha lehˬ jaˇ ve aˬ miˍ aˉ htaˇ htaiˍ htawˇ suhˍ teˇ te ve kaꞈ chaw nyi maˇ lawˬ le. Hk'e k'o hk'e laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o awˬ suhˉ suhˉ ve hpehꞈ ve le. Maˇ mawˬ jaw kuiˬ k'o awˬ ha te maˍ ve, pawehˇ te maˍ ve, liꞈ hkawˇ k'a maˍ ve le. Teˇ naꞈ htaˇ law k'o, a ciˉ teˇ ceuˬ dawˇ laˇ ve le. Ngaˬ hui ha lehˬ tuˬ jaˇ ve pawehˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo chaw nyi nyi ve chi a, chaw aˉ mawˬ hk'e dawˇ ve le, chaw maˇ maˇ law, chaw maˇ cawˬ law hk'e dawˇ ve laˇ. Yaꞈ hk'aˇ te k'ai te laˬ laˇ ve chaw mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkui leh g'aˇ hteꞈ mvuhˇ hpeuꞈ jaˇ laˇ k'o, g'aˇ hteꞈ chaw maˇ taˇ la ve g'a mawˬ ve. Te k'ai te laˬ leh oˇ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ biˇ ve le. Oˇ awˬ baˬ k'ai ve kaˇ k'awꞈ beh kaˇ hk'oˆ ve mawˬ htawnˍ hk'oˆ suh meuˇ leh ha lehˬ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ ha lehˬ ve pawehˇ htaꞈ teˇ geh te ve, ngaˬ hui awˬ viˉ nyi laˇ yaˇ, laˇ nyiˇ yaˇ teˇ hpaˍ law k'o hk'e maˇ g'a mawˬ jaw ve, chi hk'e le ve pawehˇ htaꞈ maˇ g'a hpfuhˇ jaw sheˍ ve kaꞈ cawˬ tuˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e aˬ miˍ aˉ htaˇ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ le. G'a hpfuhˇ jaw ve, maˇ g'a hpfuhˇ jaw ve, maˇ g'a mawˬ jaw ve kaꞈ teˇ geh ha lehˬ ha k'a na kaꞈ pawehˇ g'a te ve naˉ le, pawehˇ na kaꞈ pawehˇ, pawehˇ Christmas pawehˇ le g'a te ve ha lehˬ jaˇ ve. Hk'e k'o hk'e awˬ bon jaˇ ve yoˬ le. Leuˉ leh kaꞈ yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi hk'e le htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh awˬ hk'e, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ yuˬ laˇ leh awˬ, teˇ pawˆ awˬ g'aˇ g'a k'awꞈ piˇ daꞈ ve kaꞈ, leuˉ leh awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, ngaˬ hui chi hk'e le ve awˬ yanˇ htaꞈ g'a tuˬ ve chaw haꞈ ve yoˬ mehˍ le. Le hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ awˬ lawn yaꞈ nyi yuˬ ve laˇ taˍ ve le. Yuˬ ve laˇ taˍ ve awˬ lawn daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ yuˬ laˇ taˍ ve a sheh ngaˬ hui awˬ chawˇ teˇ g'aˇ yawˇ g'aw k'ai peuˬ le. Liꞈ hpu tawˇ chi hk'e Luˉkaꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 2, kaˉ naˆ ehˉ 8 te leh 20 hk'a gaˬ ve le hk'a ceuˇ suhˍ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e te leh, g'aw k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ zuhꞈ muiˉ maˇ juˬ lawˬ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, g'aˇ hteꞈ g'a g'aw chehˇ ve lawˬ le. Ngaˬ hui liꞈ hpu g'aw paˍ cawˬ kaꞈ teˇ hpaˍ k'o yawˇ kaꞈ g'a ka gaˇ ve pa taw le, nyi ma hk'aw ceh g'a kaꞈ awˬ hkawˇ tawˆ la lawˬ le. Hk'e k'o ha lehˬ jaˇ. Chi ve ngaˬ hui ha lehˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, teˇ ceuˬ le le kaꞈ ngaˬ hui Christmas pawehˇ te ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'e ha lehˬ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ pa taw, ngaˬ hui beuꞈ suh beuꞈ kaˇ te leh awˬ hk'e maˇ heˆ leh meuˇ cuˇ nuˬ te leh chehˇ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui saˍ laꞈ teˇ k'awꞈ hk'a dehꞈ maˇ chehˇ sha ve pa taw le, oˇ hk'e ve g'a na g'a piˇ ve yoˬ le. A nyi shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ te leh yaꞈ shawˉ hk'a dehꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ le maˇ chehˇ sha ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ kaˍ awˬ nu ve lehˬ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi chi hk'e le ve awˬ nyi htaꞈ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ k'o awˬ hk'e leuˉ leh kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve, teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ teˇ cawˬ ve le oˇ htaˇ k'o awˬ hk'e, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui awˬ hk'e laiˉ kaꞈ laiˉ te k'ai leh awˬ hk'e Christmas pawehˇ te ve le, Christmas ha lehˬ ha k'a G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve pawehˇ htaꞈ te ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi awˬ lawn yuˬ laˇ leh awˬ hk'e ngaˬ hui htaꞈ pehˬ daꞈ gaˇ ve chi awˬ hk'e, Yawˬhawˉshehˍ hpaˇ hk'e le te sheˍ, yawˬhawˉshehˍ hpaˇ hk'e te sheˍ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te leh yawˬhawˉshehˍ hpaˇ hk'e te tehꞈ k'oˆ ve le k'oˆ k'o, hk'e ngaˬ hui a sheh ngaˬ hui Liꞈ hpu g'a g'aw k'ai peuˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a tawˍ leh g'a mawˬ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui yawˬhawˉshehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ le, ngaˬ hui ceˇ caˬ hu paˍ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chi awˬ hk'e g'a na g'a ve mehˍ le. Ceˇ caˬ hu paˍ chi awˬ hk'e nyi ma maˇ cawˬ kaꞈ hu maˇ g'a le. Hk'e te leh awˬ yanˇ kaꞈ g'a piˇ g'a ve, leuˉ leh kaꞈ yawˬ ehˉ k'oˆ ve chi awˬ hk'e mehˆ kaꞈ hk'a leh maˇ mawˬ puiˉ ve awˬ pa taw, iˉ chuˇ paˍ suh ca k'aˇ ve puiˉ ve le, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ yawˬ ehˉ hawˉ paˍ chi awˬ hk'e a yeˇ hk'a dehꞈ te leh g'a hawˉ ve mehˍ le. Yawˬ ehˉ chi awˬ hk'e hawˉ haˍ ve. Hk'e k'o hk'e yawˬ ehˉ hawˉ paˍ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, yawˬ ehˉ hawˉ paˍ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chi awˬ hk'e, yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ hawˉ paˍ chi awˬ hk'e, yawˇ hui to nuˇ to shaˆ le, yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ maˇ htaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ yawˇ hui hk'a dehꞈ g'a faˍ chehˇ taˍ ve yoˬ. Maˇ heˆ law k'o yawˇ hui ve yawˬ chi awˬ hk'e, yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e to nuˇ to shaˆ chi baˬ la ve le. Ngaˬ yaˇ nehˬ htaˇ law k'o, nawˉ kuˬ shiˍ chehˇ htaˇ law k'o hk'e, ngaˬ hui hk'aˆ hk'aw lo yawˬ ehˉ kaꞈ hawˉ ve cawˬ ve. Maˇ maw maˇ maw k'o yawˬ ehˉ chi hpuiˇ chiꞈ ve k'oˆ le, hpuiˇ chiꞈ suh ve hk'e cawˬ naˉ. Hk'e k'o awˬ kaˍ awˬ nu kaꞈ maˇ htaˇ law le, yawˇ buiˇ kuiˬ ve k'o naˉ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Liꞈ hpu g'aw k'ai ve htaꞈ k'awꞈ nyi a nyi teˇ htaˇ le, k'awꞈ nyi a nyi teˇ htaˇ cawˬ, yawˬ ehˉ hawˉ shehˍ hpaˇ, yawˬ ehˉ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ lawˉ mawˬ ve yoˬ le. Yawˇ hui teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e yawˬ hawˉ chehˇ ve teˇ mehˍ le. Yawˬ hawˉ paˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ kaꞈ maˇ jaˇ pa taw nawˬ dawˇ k'o, ngaˬ hui hk'e le yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ nyi hk'aˬ ma daꞈ jaˇ k'oˆ kaꞈ yawˇ awˬ pon, ngaˬ hui hk'e le G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo laˬ leh le, G'uiˬsha ve bon yehˬ lo laˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ g'a hehˉ laˇ le. Hk'e k'o leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui awˉ k'aꞈ nu hawˉ paˍ kaꞈ oˇ hk'e maˇ nyi, hk'a leh maˇ nyi a shaˉ k'o, oˇ geh la chaw geh la co mawˇ caˇ la k'oˆ ve pa taw, a yeˇ hk'a leh te ve bon yehˬ chehˇ mui, bon yehˬ mui a ve kaꞈ le, saˍ laꞈ bon maˍ chehˇ ve kaꞈ, nyi ma hk'aw hk'e k'ai le, ngaˬ ve to nuˇ to shaˆ k'o, ngaˬ ve awˉ k'aꞈ nuˇ chi k'awꞈ k'ai awˬ leh naˍ, oˇ hk'e dawˇ chehˇ ve le. Chi pa taw, bon lawˬ laˇ kaꞈ awˬ bon hk'a leh maˇ g'a ve naˉ, maˇ te leh k'oˆ k'o, nyi ma chi awˬ oˇ ve mawˇ jeˬ cawˬ k'o, chi pa taw hk'e k'o, chi hk'a shuˍ shuˍ ve teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e, yawˇ hui heh hk'aw lo chehˇ taˍ ve ceˇ mehˍ le. Taˇ hkuiˇ kaꞈ aˉ hk'aw maˇ g'a k'oꞈ e naˉ, oˇ kaꞈ chehˇ leh yawˇ ve yawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hawˉ chehˇ ve yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o yawˬ ehˉ hawˉ chehˇ ve teˇ te ve teˇ nyi to la kaꞈ yawˇ hui yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw, chaw oˇ kaꞈ maˇ gaˬ naˉ. Hk'e k'o yawˇ dawˇ ve chi awˬ hk'e, yawˇ hui lehˬ le, teꞈ chiˉ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ hui chi hk'e dawˇ chehˇ ve yoˬ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o awˬ hk'e, G'uiˬsha ga laˇ ve, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve, chi hk'e ve teˇ g'aˇ yawˇ dawˇ maˇ gaˬ-oˬ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ chi yawˇ ve uˉ nawˬ nehˆ hk'aw chi awˬ hk'e, yawˇ hui awˬ hk'e teˇ nyi teˇ nyi taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ kaꞈ yawˬ g'a hawˉ leh awˬ hk'e, yawˬ teˇ g'aˇ hawˉ ve htaꞈ pa taw le, yawˇ hui lehˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve htaꞈ maˇ g'a-oˬ tehꞈ yawˇ hui oˇ hk'e dawˇ chehˇ ve yoˬ. Yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ le, hk'e k'o yawˇ hui dawˇ law ve teˇ ceuˬ chi G'uiˬsha tcuhˍ yaꞈ laˇ ve, G'uiˬsha yawˇ hui aꞈ teˇ nyi k'o fuiˍ baˬ leh le, G'uiˬsha tcuhˍ yaꞈ laˇ ve aꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ hui chi hk'e dawˇ chehˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, yawˇ hui chi daꞈ kehˬ ve awˬ nyi le, suhˉ nyi teˇ nyi ngaˬ hui htaiˇ kawˆ k'o วันสะบาโต, วันสะบาโต k'oˆ ve chi daꞈ kehˬ ve awˬ nyi, suhˉ nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ hui ngaˬ hui hk'e le bon yehˬ hk'aw lo maˇ g'a laˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo le, yawˇ hui geh mvuhˇ naw ma chi yaˇ teˇ g'aˇ laˬ leh, daꞈ jaˇ ve tawˇ hkawˇ yawˇ hui htaꞈ yaw piˇ ve yoˬ le. Yaw piˇ ve htaꞈ pa taw, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ hui geh laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui kaꞈ kawꞈ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ taˍ ve yoˬ. Chi hk'e te leh le, yawˇ geh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ laˬ ve, yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le k'oˆ k'o, taˇ kawˆ ce, taˇ kawˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Taˇ kawˆ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui kawˆ jaˇ ve yoˬ le. Taˇ kawˆ k'oˆ kaꞈ kawˆ jaˇ, aˬ ma te le k'oˆ k'o, yawˇ hui dawˇ ve chi awˬ hk'e G'uiˬsha lehˬ yaꞈ la laˇ k'o, yawˇ hui chi lehˬ g'a suh tuˬ ce dawˇ taˍ ve le. Hk'aˬ hk'e te g'a suh tuˬ dawˇ taˍ ve, oˇ hk'e htaꞈ pa taw, yawˇ hui lehˬ tcuh yaꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ hui oˇ hk'e ce dawˇ taˍ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui kawˆ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ la leh yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, taˇ kawˆ awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi nawˬ hui geh lo daꞈ jaˇ ve shaˍ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ tuˬ yawˇ paw la peuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ hui g'a kaˇ leh, i jaˇ ve le, i jaˇ ve, venˇbaˆ cawˬ jaˇ ve chaw, yawˇ hui oˇ hk'e shuˍ a kaꞈ, yaꞈ nyi lehˬ le G'uiˬsha yawˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ peu laˬ leh, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ geh laˬ leh awˬ hk'e, yawˇ hui htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve teˇ htaˇ, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ ha lehˬ jaˇ leh le, yawˇ hui g'a kaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ k'awꞈ yuˬ ve leh, oˇ kaꞈ nu ve chaw teˇ hpaˍ geh k'awꞈ k'ai leh ca htoꞈ maˍ piˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e, kawˆ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, kawˆ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yawˇ hui awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la ve le, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ. Hk'e k'o yawˇ hui awˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ htaˇ, yawˇ hui awˬ hk'aw daꞈ jaˇ ve Saˍtanˍ le, daꞈ jaˇ ve Saˍtanˍ awˬ hk'e, ngaˬ hui Laˇ huˍ Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ lo, oˇ caˬ hk'a bon jeh naˬ hk'a bon jeh tawˆ la ve Saˍtanˍ chi daꞈ jaˇ. Mvuhˇ yeˬ kaꞈ k'oˆ a laˇ k'o teˇ pawˆ teˇ laˬ ve k'oˆ ve k'oˆ ma le. Hk'e k'o, oˇ ve aꞈ kehˉ kaꞈ daꞈ jaˇ ve le, Saˍtanˍ oˇ ve aꞈ kehˉ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui yawˬ hawˉ paˍ ceh lo k'aw lawˉ gaˬ la ve le. Hk'e k'o awˬ hk'e, hk'aˬ hk'e te leh gaˬ la ve le. Hk'e k'o yawˬ hawˉ paˍ ceh k'aw lawˉ gaˬ la ve hk'aˬ hk'e te gaˬ la ve le. Hk'e k'o yawˇ hui teˇ hpaˍ ceh awˬ daꞈ jaˇ ve Saˍtanˍ gaˬ la ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui hk'aˬ hk'e te ve le k'oˆ ve teˇ htaˇ, awˬ lawn teˇ maˬ le, awˬ lawn teˇ maˬ พวกเลี้ยงแกะยอมละทิ้งความเชื่อเก่าและความเข้าใจที่ผิด Yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ moˍ yawˇ ve yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ lehˬ venˇbaˆ piˇ a hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ. Yawˇ hui lehˬ, teˇ nyi G'uiˬsha yaꞈ la teˇ yanˇ htaˇ, suhˉ jehˬ leh awˬ hk'e yawˇ hui htaꞈ tsuhꞈ yaꞈ laˇ ve htaꞈ ceh yawˇ hui g'a tuˬ ve yoˬ tehꞈ, oˇ hk'e ceh dawˇ chehˇ ve yoˬ ceˇ. Oˇ hk'e ceh dawˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui lehˬ dawˇ hk'aˇ dawˇ, oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ taˉ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Yawˇ ve yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ awˬ piˍ oˇ hk'e le ve htaꞈ baˬ taˉ ve yoˬ ceˇ. Aˬ ma te leh oˇ hk'e te baˬ taˉ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o awˬ hk'e, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ ve le, nawˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ venˇbaˆ ponˬ tuˬ awˬ pon le, venˇbaˆ ponˬ tuˬ awˬ pon, nawˬ hui htaꞈ te luˬ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ naˉ, venˇbaˆ ponˬ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ paw la peuˬ tehꞈ k'oˆ leh, Yoˇhanˬ ka naˉ 3, 17 awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e k'awꞈ k'oˆ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ponˬ laˬ htaˇ ve yaˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui lehˬ tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ jaˇ ve kaꞈ le, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve Saˍtanˍ chi hk'e ve htaꞈ g'a kaˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui kaꞈ ha lehˬ jaˇ leh le, yawˇ hui kaꞈ htaiˇ hkawˇ k'o เฉลิมฉลอง k'oˆ na, yawˇ hui kaꞈ hti caˇ hti dawˬ piˍ pawehˇ caˇ ve oˇ hk'e te ve le, yawˇ hui kaꞈ oˇ hk'e te ve yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e, yawˇ hui teˇ hpaˍ kaꞈ le, yawˇ hui teˇ hpaˍ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ g'a kaˇ leh awˬ hk'e, venˇbaˆ yaˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi awˬ hk'e maˇ chiˇ baˬ laˇ lawˬ le. Yawˇ hk'e le ve chaw htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha maˇ chiˇ baˬ laˇ lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yawˇ ve chaw, yawˇ hk'e le hpehꞈ ve chaw haiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ga laˇ ve le, ponˬ laˬ htaˇ yawˇ dawˇ hpiˆ dawˇ yaꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui chiˇ baˬ taˉ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn teˇ maˬ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e le tehꞈ k'oˆ law k'o, พวกเลี้ยงแกะและ พวกเลี้ยงแกะลุกขึ้นมาปรนนิบัติพระผู้ช่วยให้รอด Yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ yawˇ hui teˇ pawˆ tiˉ tu la leh, tu la nawˇ la leh awˬ hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon le, yawˇ kanˉ te ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Yawˇ hui laꞈ tcuh laꞈ haˉ tu la leh te k'ai ve yoˬ ceˇ le. G'a kaˇ kaꞈ ngaˬ hui leh teꞈ chiˉ maˇ te law k'o, awˬ bon maˇ cawˬ ve yoˬ le. Yawˇ hui g'a kaˇ ve le hk'aˬ hk'e le tehꞈ k'oˆ law k'o awˬ hk'e, yaꞈ nyi Daˍviˆ ve venˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ paˍ paw la peuˬ. Yawˇ lehˬ, Jawˇmawˇ Hkriꞈ yoˬ ve le. Jawˇmawˇ Hkriꞈ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ pa yawˇ hui g'a kaˇ ve pa taw, hk'e k'o yawˇ kaꞈ yonˍ leh awˬ te k'ai ve yoˬ k'oˆ ve. Hk'e k'o, yonˍ leh maˇ te k'ai ve law k'o, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ le. Teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Hk'e k'o G'uiˬsha bon kanˉ te ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e dawˇ nyi le awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui choˬ kaꞈ chehˇ ve paˉ tawˇ hk'aˇ awˬ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha Yeˍsuˆ ve awˬ lawn k'oˆ laˇ ve teˇ htaˇ, teˇ hpaˍ law k'o maˇ shiˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a kaˇ leh, g'aˇ hteꞈ g'a kaˇ ve htaꞈ pa taw le, awˬ moˇ awˬ moˇ nyi ma hpaw leh haꞈ yuˬ piˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi G'uiˬsha htaꞈ shiˍ la ve, Yeˍsuˆ htaꞈ shiˍ la ve awˬ hk'oˆ aꞈ kaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve ceh teˇ nyi hk'aˇ maˇ shiˍ leh, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ hkui chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ te kaꞈ hto piˇ k'ai ve le. Yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hk'a le, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi chi hk'e le hpehꞈ maˇ g'a le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Nawˉ Hkiˉ ceuˇ caoˬ le, hkiˬ hkawꞈ Htaiˇ liˇ awˬ hk'aw lo ve ceuˇ caoˬ teˇ maˬ yawˇ hui htaꞈ G'uiˬsha maˇ dawˇ pawˍ la maˇ hpehꞈ le. Ha lehˬ bon hkawˇ ca te la maˇ hpehꞈ. Chaw kaˬ lo yawˇ laˬ gaˇ kaꞈ laˬ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ le awˬ ha hpu tawˇ pawˍ gaˇ pawˍ piˇ leh, ha lehˬ bon hkawˇ awˬ ti ca la awˬ hk'oˆ kaꞈ chaw kaꞈ caˉ daꞈ la leh g'a te ve, g'a te peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ, yawˇ hui htaꞈ G'uiˬsha tcuh leh yehˇ piˇ ve htaꞈ pa taw, ha lehˬ bon hkawˇ te paˍ saˍ laꞈ kaꞈ k'awꞈ hu leh awˬ hk'e leuˉ leh kaꞈ chi hk'e le pawehˇ cawˬ laˇ ve teˇ htaˇ, awˬ moˍ awˬ cu lonˉ kaˇ g'aꞈ a ve laˇ leh, yaꞈ k'aw hk'aˬ maˇ ha le peuˬ laˬ htaˇ k'oˆ laˇ ve mehˉ htaˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ naꞈ oˇ g'a daꞈ ve awˬ baˬ ngaˬ leh le, a loˬ hk'a cawˇ yoˬ mehˍ le. Yaꞈ k'aw kaꞈ haˍ jaˇ ceˇ loꞈ la ve kanˉ kaꞈ hk'aiˉ ve, a teˇ nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ hpehˇ kaꞈ maˇ g'a, yaꞈ hk'aˇ oˇ teˇ g'aˇ gaˬ leh, a tawˇ e gaˬ ve kaꞈ k'oˆ laˇ mawˬ le. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ mawˬ, hk'aˬ maˇ haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ hk'aˬ maˇ hpehꞈ haˍ yaꞈ k'aw maˇ daꞈ k'oˆ kaꞈ, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha tcuh laˇ leh hk'e, ngaˬ hui nyi ma kaꞈ tu laˇ ve, nyi ma tu jaˇ ve, ngaˬ hui Nawˉ Hkiˉ bon yehˬ naˍ baꞈ nyi le, awˬ moˍ yaˇ nyi ma tu jaˇ ve pa taw, hk'aˬ feu vuiˇ jaˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ pa haˉ maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma tu leh G'uiˬsha tcuh laˇ ve htaꞈ pa taw tu la leh laˬ ve yoˬ. Hk'e k'o chi ve ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw k'awꞈ nyi teˇ yanˇ, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Yawˇ hui kaꞈ kawˆ kaꞈ kawˆ jaˇ le. Yawˬ hawˉ paˍ hpehꞈ ve chi awˬ hk'e yawˇ hui dawˇ law ve chi teˇ nyi k'o ngaˬ hui awˬ hk'e teꞈ chiˉ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha suhˉ jehˬ laˇ ve teˇ htaˇ ngaˬ hui lehˬ a hk'e le g'a sheˍ tuˬ yoˬ tehꞈ ceh tiˉ dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ hui htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ maˍ piˇ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui tu la leh k'ai leh awˬ hk'e, yawˇ hui kaꞈ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo g'a kaˇ g'a na taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yuˬ leh awˬ hk'e, g'uˇ suhˍ hpawˇ k'awꞈ caˉ leh te k'ai ve yoˬ. Chi mehˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon kanˉ k'awꞈ te k'ai ve naˉ. Hk'e k'o shehˆ maˬ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ maˬ, teˇ maˬ mehˆ teˇ hpaˍ le. Yawˇ hui teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e, yawˇ hui g'a kaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a kaˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, caˉ htaꞈ caˉ k'awꞈ hto daꞈ k'ai ve chi mehˍ le. Caˉ htaꞈ caˉ k'awꞈ hto daꞈ k'ai ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui g'a kaˇ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui venˇbaˆ ponˬ tuˬ awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ paˍ paw la peuˬ k'oˆ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui caˉ htaꞈ caˉ k'awꞈ k'oˆ daꞈ k'ai ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Yawˇ hui mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ maˍ ve htaꞈ g'a kaˇ leh, yawˇ kaꞈ caˉ htaꞈ caˉ k'oˆ daꞈ k'ai ve. Chi suhˉ kaꞈ maˇ tawˆ baˬ naˉ, yawˇ hui tawˇ hkawˇ maˇ tawˆ baˬ mehˉ leh awˬ hk'e awˬ kaˍ awˬ nu ve kaꞈ awˬ k'oˆ keu a ve oˇ hk'e, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ k'o awˬ hk'e shu tawˇ chi suhˉ k'oˆ maˍ ceh tiˉ tuˬ ve, tiˉ loˍ ve le. Chi suhˉ k'oˆ ve, yawˇ k'awꞈ hpehˇ tawˆ laˇ k'o teˇ loˍ nyiˇ loˍ k'ai ve naˉ, awˬ leuˉ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ keu a ve le. Oˇ hk'e k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ yawˇ hui teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e le, yawˇ hui teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e, daꞈ jaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ ve leh awˬ hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn chi yuˬ ve leh awˬ hk'e caˉ htaꞈ caˉ k'awꞈ k'oˆ daꞈ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yawˇ hui lehˬ caˉ htaꞈ caˉ maˇ k'oˆ daꞈ k'ai law k'o le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw ve awˬ lawn chi awˬ hk'e, ngaˬ nyi maˇ te, ngaˬ yawˬ hawˉ paˍ ngaˬ maˇ k'oˆ kaꞈ shu ca na gaˇ hehˉ le le. Oˇ heh puiˉ hk'aw ceh chehˇ leh yehˬ awˬ ceh hawˉ chehˇ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn chi kaꞈ vuiˇ chaweh k'ai maˇ gaˬ. Ngaˬ hui nawˉ hkiˉ chaw nawˉ hkiˉ awˬ ceh ha lehˬ bon hkawˇ te leh ngaˬ hui bon yehˬ awˬ hk'aw lo ceh te chehˇ law k'o, paˉ taw hk'aˆ lo maˇ gaˬ la. Chi hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui paˉ taw hk'aˆ lo chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ pon venˇbaˆ ponˬ tuˬ awˬ pon yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo g'a hkanˍ suh laˇ tuˬ awˬ pon paw la taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ-oˬ leh ngaˬ hui teꞈ chiˉ a yiˇ maˇ te leh awˬ hk'e, a hk'e le, chaw paˇ awˬ na k'o oˇ paˇ awˬ tawˆ ve, chaw paˇ awˬ na k'o oˇ paˇ awˬ tawˆ ve le, laꞈ mehˍ na k'o laꞈ sha awˬ tawˆ ve, laꞈ sha awˬ na k'o laꞈ mehˍ tawˆ ve, oˇ hk'e tiˉ te chehˇ law k'o, ngaˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi, ngaˬ hui yehˬ paˇ awˬ ve ceh kaꞈ maˇ k'oˆ le, awˬ paˇ awˬ hkui chehˇ ve hk'aˆ teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn htaꞈ yawˇ hui kaꞈ k'awꞈ shiˍ k'ai maˇ g'a le. Leuˉ leh kaꞈ k'awꞈ maˇ shiˍ naˉ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui a yiˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ le, yawˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hk'e le ngaˬ hui g'a kaˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chi awˬ, venˇbaˆ yaˇ k'oˆ ve le. Venˇbaˆ yaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, venˇbaˆ k'oˆ la ve chaw maˇ daꞈ maˇ na maˇ ve le, oˇ hk'e ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve naˉ. Oˇ hk'e hpehꞈ law k'o ngaˬ hui hk'aˇ nawˬ ngaˬ hui dawˇ leh awˬ hk'e, venˇbaˆ k'oˍ tuˬ chaw te maˇ g'a. Oˇ hk'e tiˉ dawˇ chehˇ law k'o kaꞈ, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ k'ai maˇ g'a le. Yaꞈ hk'aˇ, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hk'e le, yawˇ hui kaꞈ dawˇ hpfuhˆ gaˇ hpfuhˆ leh le, dawˇ hpfuhˆ gaˇ hpfuhˆ leh, yawˇ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ baˬ leh daꞈ jaˇ ve dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ngaˬ hui awˬ pon teˇ g'aˇ le le, chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon lawˬ hk'e te g'a na g'a laˇ k'o hk'e, ngaˬ hui kaꞈ kanˉ k'awꞈ te k'ai g'a ve yoˬ le. Ponˬ ve hpehˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e le, ponˬ ve hpehˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui cheuˬ leh ngaˬ hui te maˇ jaˇ leh maˇ heˆ le. Ngaˬ hui cheuˬ jaˇ leh, ngaˬ hui puiˉ jaˇ leh, ngaˬ hui hpehꞈ jaˇ leh k'oˆ ve kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ sheˍ mehˍ teˇ hpaˍ-oˬ. Ponˬ ve hpehˇ ve chi k'awꞈ kaꞈ laˬ ve le k'oˆ k'o hk'e, G'uiˬsha ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve naˉ. Hk'e k'o hk'e, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh ponˬ ve hpehˇ ve oˇ hk'e ve htaꞈ g'a tuˬ le k'o, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ suhˉ g'a k'awꞈ pa ve k'oˆ chehˇ ve le. Nyi ma awˬ suhˉ maˇ pa law k'o hk'e, ngaˬ hui haꞈ yuˬ maˇ g'a naˉ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ k'oˆ ve, ngaˬ bon kaꞈ te jaˇ-oˬ ve le, tanˇ kaꞈ tanˇ piˇ jaˇ-oˬ ve, chaw aꞈ kaꞈ ga piˇ jaˇ-oˬ ve, oˇ hk'e k'o hk'aˬ hk'e te ngaˬ ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ maˇ g'a k'oˆ ve le k'oˆ ve le teˇ hpaˍ oˇ hk'e kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui teˇ ceuˬ suhˍ taˍ tuˬ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui ponˬ ve hpehˇ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui te maˇ jaˇ-oˬ, ngaˬ hui puiˉ jaˇ-oˬ, hpehꞈ jaˇ-oˬ k'oˆ leh g'a ve maˇ heˆ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui nyi ma hk'aw lo dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh, G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ k'o le, ngaˬ hui ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Yawˇ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo a yuˬ loꞈ la k'o naˉ le. Hk'e k'o hk'e, oˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ ngaˬ hui ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a tuˬ ve yoˬ ceˇ le. Leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ tawˇ yaw chehˇ ve chi, a shu yawˇ awˬ to yawˇ tiˉ taˍ uiˍ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ. Hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e, ngaˬ chi awˬ hk'e le, ngaˬ chi awˬ hk'e bon lawˬ piˇ k'o, chaw kaꞈ na-e ve k'oˆ ma k'oˆ ve le. Ngaˬ chi awˬ hk'e bon lawˬ piˇ k'o, yaꞈ k'aw maˇ tuˇ gaˬ ve kaꞈ, tuˇ gaˬ-e ve k'oˆ ve le. K'awꞈ nyi a nyi laˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o, a sheh teˇ hkui ngaˬ k'oˆ chehˇ ve, ponˬ ve hpehˇ ve k'oˆ ve chaw G'uiˬsha ceh awˬ laˬ ve, G'uiˬsha haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le le, G'uiˬsha haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve, haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a ve k'oˆ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kanˉ k'awꞈ te k'ai ve teˇ pawˆ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'uˇ suhˍ htaˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw ngaˬ hui g'uˇ suhˍ g'a chehˇ ve yoˬ, ngaˬ hui htaꞈ g'a sheh k'ai tcuh ve yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ te k'ai te laˬ law k'o, ngaˬ hui hk'aˇ nawˬ te k'ai ve le. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'awꞈ nawˉ baˬ haˉ ve mehˍ le. Oˇ hk'e k'o, ngaˬ hui laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ve ngaˬ g'a kaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ leh k'oˆ law k'o, a sheh ngaˬ k'oˆ hk'e le le, ngaˬ hpehꞈ puiˉ jaˇ leh ngaˬ cheuˬ leh ngaˬ te puiˉ leh le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'o maˇ dawˇ nawˉ ngaˬ teˇ k'ai a leh meuˇ kaꞈ k'o hk'e, bon lawˬ piˇ a leh chaw naˬ kaꞈ na-e ve k'oˆ leh oˇ hk'e kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ jaˇ, mawˬ maˇ jaˇ ve le. Ngaˬ hui chi beuꞈ teˇ co-e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi htaꞈ pa taw leh a yiˇ uiˍ jaˇ ve le. Ngaˬ hui ponˬ ve hpehˇ ve k'oˆ ve maˬ chi awˬ hk'e, G'uiˬsha geh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ ve le. Christmas k'oˆ ve awˬ hk'e teˇ hk'awꞈ uˉ teˇ pawˆ-e ngaˬ hui te chehˇ ve maˇ heˆ le. Teˇ nyi ca te ve maˇ heˆ. Maˇ heˆ leh awˬ hk'e saˍ laꞈ a caˬ hkaˉ bon k'oˆ leh teˇ nyi ceh te ve maˇ heˆ k'oˆ leh awˬ hk'e, awˇ tcuhˍ hk'awꞈ ngaˬ awˇ ngaˇ kaꞈ teˇ chi kaꞈ te tuˬ ve a, oˇ hk'e maˇ heˆ le. Christmas Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve Htaiˍ hk'awꞈ paˍ paw la ve k'o, teˇ nyi le le cawˬ cawˇ ve k'o, ngaˬ dawˇ cawˇ jaˇ teˇ maˬ cawˬ ve chi, a suhˉ htaˇ, saˍ laꞈ lonˉ Hpiˇliˇmonˍ liꞈ bon maˍ keu ve le. A shu awˬ pon le k'oˆ ve chi teˇ maˬ chi dawˇ cawˇ jaˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo a shu awˬ pon le ce le. Hk'e k'o hk'e, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve chaw, a shu awˬ pon le. Ngaˬ hui miˇ yaˇ awˬ pon laˇ le. Maˇ heˆ leh hk'e ngaˬ hui Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ maˇ suhˍ ve chaw awˬ pon laˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ dawˇ nyi tcuh gaˇ ve yoˬ le. Awˉ maˬ teˇ maˬ le, awˉ maˬ teˇ maˬ chi awˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, พวกเลี้ยงแกะได้สำนึกในพระคุณ le. Yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve yoˬ ce, maˇ leuˬ ce mehˍ le. Yawˇ hui teˇ hpaˍ le, yawˇ hui teˇ hpaˍ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ hui geh laˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui k'ai leh awˬ hk'e le, k'ai leh awˬ hk'e ha lehˬ bon hkawˇ te shaˉ hkiˆ hkanˍ ve ce le. Yawˇ hui teˇ hpaˍ le, เมื่อพวกเขาเลี้ยงแกะได้พบพระผู้ช่วยให้รอดเป็นพยานถึงความจริงแล้ว พวกเขาจึงกลับไปสรรเสริญพระเจ้า Yawˇ hui kaꞈ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nuˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ leh g'a mawˬ a leh le, awˬ tehˬ awˬ na ve htaꞈ g'a mawˬ a leh yawˇ kaꞈ leuˉ leh kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ leuˇ ve htaꞈ pa taw le, yawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ ce mehˍ le. A ma te awˬ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, yawˇ hui ponˬ laˬ htaˇ law k'o, yawˇ hui dawˇ ve chi awˬ hk'e yawˇ hui lehˬ, ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ maˇ g'a taˍ. Ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ maˇ keunˍ ve chaw, a ma te le k'o, yawˇ hui awˬ hk'e วันสะบาโต k'oˆ le, daꞈ kehˬ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ hui a yiˇ maˇ te ve chaw leh, yawˇ hui lehˬ venˇbaˆ yaˇ venˇbaˆ hpu suh tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui chi awˬ hk'e G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve pa taw, a ma te le k'oˆ k'o, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ haꞈ leh le, hk'e k'o yawˇ hui htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve le, yawˇ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve htaꞈ pa taw le, hk'e k'o yawˇ hui kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ ce. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shuˍ ve yoˬ le. A ma te le k'oˆ k'o, ngaˬ hui kaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, ngaˬ hui lehˬ le, venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ k'o hpehꞈ k'o yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ daꞈ kehˬ jaˇ ve, yawˇ haꞈ jaˇ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ htaꞈ peu laˇ leh le, ngaˬ hui venˇbaˆ ponˬ tuˬ awˬ pon yawˇ ga laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, ponˬ laˬ ve ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ maˇ daꞈ ve le. Ngaˬ hui awˬ hk'e teˇ nyi teˇ nyi kanˉ te caˇ k'o peuˬ ve yoˬ. Maˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'e chi hk'e te chehˇ leh, hpu g'a k'o teˇ nyi k'o awˬ hk'e, suh k'o peuˬ ve oˇ hk'e ceh dawˇ chehˇ ve, dawˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ taˇ hpehꞈ piˇ ce mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hk'e le, a shu kaꞈ le, g'a kaˇ peuˬ ve hk'awꞈ nawˉ le, G'uiˬsha ve awˬ bon chi htaꞈ maˇ leuˇ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ law tcuhˉ taˍ leh le, g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ na, ngaˬ hui maˍ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ awˬ pon shaˉ hkiˆ g'a hkanˍ tuˬ ngaˬ hui loˍ jaˇ ve yoˬ law le. Loˍ jaˇ ve yoˬ law. Hk'e k'o awˬ hk'e a htoꞈ ma te loˍ jaˇ ve le k'oˆ law k'o awˬ hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ lehˬ daꞈ jaˇ ve, Liꞈ hpu hk'aw k'o, พระเมสสโปดก k'oˆ naˉ chi ngaˬ hui htaiˇ hk'aw k'o le. Hk'e k'o awˬ hk'e daꞈ jaˇ ve tuˉ tanˇ tuˬ naˉ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ. Hk'e k'o ngaˬ hui ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo caˬ suhˉ awˬ caˇ ve kaꞈ, caˬ suhˉ awˬ caˇ ve kaꞈ hk'e yoˬ ve teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui caˬ suhˉ awˬ caˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui chi awˬ hk'e awˬ suhˉ awˬ nu g'a leh awˬ hk'e caˇ k'o peu-eˬ oˇ hk'e ceh dawˇ ve le. Oˇ hk'e ceh dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma le, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma yuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ ve oˇ ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a dawˇ nawˇ tcuhˉ taˍ cawˇ ve yoˬ le. Caˬ suhˉ awˬ caˇ ve awˬ hk'e G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ laˇ leh ga laˇ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui chaw yaˇ le, ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ yawˇ daꞈ jaˇ ve, yawˇ ve Yaˇ hpu teꞈ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve tanˇ laˇ ve, oˇ ve awˬ bon htaꞈ maˇ g'a leuˇ tuˬ ve, leuˉ leh kaꞈ yaꞈ nyi hk'e Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ paˍ paw la ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ tcuhˉ taˍ leh, Hk'aˬ htaˇ kaꞈ paw la chehˇ cawˇ ve naˉ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ paw la ve teˇ yanˇ htaˇ chi awˬ hk'e teˇ ceuˬ ceuˬ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te g'a dawˇ kaꞈ, dawˇ ve dawˇ gaˬ laˇ k'o, oˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ngaˬ hui awˬ pon chi ma ma tuꞈ hkanˍ leh ngaˬ hui awˬ pon g'a hkanˍ suh ve oˇ hk'e te dawˇ la ve teˇ htaˇ le, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e ngaˬ hui leuˇ baˬ k'ai ve yoˬ le. Leuˇ baˬ k'ai ve aˬ htoꞈ ma te le te k'oˆ law k'o hk'e, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo le k'oˆ taˍ ve le, yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ leh loꞈ la tcuh ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai peuˬ ve leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ tiˉ k'awꞈ gaˬ la ve tehꞈ k'oˆ leh hk'e, 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 5 ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo oˇ hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ leh meuˇ hpawˇ Liꞈ hpu teˇ tawˇ k'awꞈ piˇ laˇ gaˇ ve le. Liꞈ hpu ve chi awˬ hk'e hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o le, ngaˬ hui Chiˇ mvuh ve awˬ liꞈ awˬ hk'aw lo le, Chiˇ mvuh ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 103 ka naˉ ehˉ 1 te leh 2 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve yoˬ le. Htaiˇ hkawˇ k'aw lawˇ g'awˬ maˍ laˇ le, จิตใจของข้าเอ๋ย จงถวายสาธุการแด่พระเจ้า และทั้งสิ้นที่อยู่ในข้า จงถวายสาธุการแด่พระนามบริสุทธิ์ของพระองค์ จิตใจของข้าเอ๋ย จงถวายสาธุการแด่พระเจ้า และอย่าลืมพระราชกิจอันมีพระคุณทั้งสิ้นของพระองค์ Ngaˬ hui Laˇ huˍ ve hk'aw hk'e k'oˆ le tehꞈ k'oˆ lo, ngaˬ ve nyi ma-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Ngaˬ ve awˬ to hk'a peu-eˬ, yawˇ daꞈ kehˬ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Ngaˬ ve nyi ma-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh, yawˇ hk'aˬ ma ha k'aˉ puiˉ ve htaꞈ dawˇ nyi dawˇ nawˇ-oˬ ce le. Ngaˬ hui yaꞈ nyi Christmas te ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon yawˇ paw la peuˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la peuˬ. Paw la ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui a yiˇ uiˍ jaˇ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi ma hpaw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ leh leuˉ leh kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh saˉ hkiˆ hkanˍ maˍ g'a tuˬ ve le. Ngaˬ hui meuˇ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, teˇ pawˆ pawˆ teˇ g'aˇ chaw teˇ g'aˇ k'o ca cawˬ puiˉ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ k'oˆ ve ceh kaꞈ, ngaˬ hui Laˇ huˍ kaꞈ maˇ hpehꞈ gaˇ ve, Laˇ huˍ hpehꞈ ve kaꞈ shu sheˍ la kaꞈ kawˆ ve. Hk'e k'o lehˬ, ngaˬ leuˉ leh G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui maˇ mawˬ jaw, teˇ pawˆ kaꞈ maˇ mawˬ jaw le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui g'a kaˇ ve, oˇ hk'e le ve htaꞈ ceh g'a kaˇ ve pa taw, hk'aˬ hk'e te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te saˉ hkiˆ hkanˍ g'a tuˬ ve, ngaˬ hui lehˬ Hkriꞈ yaˇ, ngaˬ hui lehˬ bon yaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh hk'e te g'a tuˬ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ ga leh, ga laˇ ve teˇ htaˇ ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ pon le ngaˬ hui kanˉ te g'a ve yoˬ le. Saˉ hkiˆ hkanˍ g'a tuˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, yawˇ haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ tcuhˉ taˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, Liꞈ hpu awˬ leh meuˇ teˇ tawn htaꞈ g'aw leh ngaˬ hui awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ daꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Awˬ bon jaˇ le, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le. Ngaˬ hui na taˍ ve teˇ g'aˇ le kaꞈ hk'a ce yuˬ tawˇ yuˬ taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ k'ai sheˍ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui caˉ leh, ngaˬ hui Nawˉ hkiˇ lo laˬ taˍ ve yaˇ miˇ ma teˇ moˍ liꞈ hkawˇ teˇ maˬ k'awꞈ k'a chiˇ mvuh laˇ sheˍ le. k'ai laˇ ve le, awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ g'a piˇ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ yanˇ teˇ hkui k'awꞈ piˇ laˇ ve k'o, chi teˇ hkui suhˍ laꞈ hk'a daꞈ. Bon jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chi teˇ shiˉ awˬ suhˉ peuˬ teˇ nyi te leh yaꞈ nyi k'o, hkawꞈ nyi suhˍ nyi gaˬ-oˬ le. Teˇ nyi te leh awˬ hk'e yaꞈ nyi hk'a gaˬ, ngaˬ hui teˇ moˍ suhˉ peuˬ teˇ nyi laˬ ve awˬ hk'e, choˬ kaˬ lo Christmas ca te la, shaˍ suhˉ awˬ caˇ la k'o, chaw laˬ maˇ tuˬ ve pa taw le, g'a ceh kuiˬ haˉ kuiˬ teˇ maˬ ngaˬ hui te cawˇ k'oˆ leh awˬ hk'e chi teˇ maˬ ca te laˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui te ve teˇ yanˇ htaˇ, a leh a k'a ngaˬ hui dawˇ a ve hk'e le te g'a peuˬ le. Chi pa taw chi ve a caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ leh awˬ hk'e k'awꞈ chiˇ aꞈ la ve maˇ te-oˬ. Chi teˇ pawˆ te aˉ loˬ k'oˆ laˇ ve le. Hk'e te leh, awˬ na paˆ a ciˉ cawˬ a sheˍ le, maˇ k'o peuˬ a sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, hk'aˬ hk'e kaꞈ a ciˉ teˇ cawˬ ve pa taw, chiˇ aꞈ aˉ loˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Shu awˬ na paˆ chehˇ paˍ teˇ moˍ kaꞈ hk'e k'oˆ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ te taˍ ve htaꞈ mvuhˇ awˬ hk'aw lo k'ai leh awˬ mvuhˇ mui a leh maˇ chiˇ aꞈ-oˬ le, ngaˬ hui cawˬ chehˇ a leh awˬ hk'e mawˬ ve pa taw, choˬ kaꞈ ceh chehˇ a leh, shu le, te ve laˇ. Ngaˬ maˇ shehˍ leh awˬ ca caˉ taˍ leh le. Hk'e k'o te peuˬ laˇ k'o daꞈ ve yoˬ. Ngaˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ k'oˆ ve le hk'e k'o le. Awˬ lawn k'o chi awˬ ngaˬ k'oˆ cawˇ ve tawˇ hkawˇ dawˇ leh ngaˬ le, a sheh htaˇ ngaˬ haˉ maˇ gaˬ la leh, hk'e te k'o laiˉ laˇ yaꞈ k'o peuˬ ve a caˉ daꞈ k'o a k'oˆ laˇ. Ngaˬ hui mawˇ g'a ve baˆ shiˍ hk'aˇ suh k'o awˇ meunˍ hpaˆ yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui gaˇ hpfuhˇ leh awˬ caˇ hpfuhˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ te g'a k'o, yehˬ chi teˇ maˬ te g'a ve awˬ ngaˇ meunˍ hpaˆ k'ai ve le. Hk'e k'o nawˬ hui caˬ suhˉ awˬ caˇ ve a caˉ daꞈ leh awˬ kaˇ k'awꞈ laˬ ve a k'awꞈ shawˍ k'o chi teˇ pawˆ a la k'oˆ hpfuhˇ teˇ shehˉ awˬ paˇ awˬ keu ca peuˬ a ve le ngaˬ hui le. Oˇ hk'e maˇ k'ai ve. Hk'e k'o ngaˬ hui leh awˬ nyi ma maˇ hpfuhˇ leh awˬ choˬ kaˬ lo ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ haꞈ ve law k'o, ngaˬ hui hpu chi ma maˇ ca yuˬ tawˆ tuˬ ve haꞈ jaˇ le. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˉ caˉ daꞈ leh awˬ hk'e ngaˬ hui hpu chi ma yuˬ tawˆ leh awˬ hk'e nawˬ hui geh lo teˇ geh kanˉ chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ ca piˇ la ve teˇ g'aˇ le le le, bon jaˇ ve yoˬ. G'a ga ha lehˬ laˇ leh awˬ hk'e g'a te peuˬ ve kanˉ g'a ga coˇ caˇ laˇ ve, ngaˬ hui ceuˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ g'a le. Teˇ chi teˇ g'aˇ ve awˬ a ciˉ bawˬ ve awˬ ngaˬ teˇ g'aˇ ceh law. Shu awˬ ngaˬ tu la k'o teˇ g'aˇ kaꞈ a moˍ. Hk'e te leh naˉ k'awꞈ dawˇ ve le. Ngaˬ awˬ hk'aˬ hk'e te tuˬ ve hk'aˬ hk'e g'a caˍ piˇ tuˬ ve hk'aˬ hk'e ve awˬ lawn a kaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hpu law shi law a kaꞈ caˉ daꞈ leh le. Chi hk'e ve teˇ hpaˍ k'o zuhꞈ kaꞈ zuhꞈ meuˇ k'a tehꞈ tehꞈ teˇ k'o tcuhˍ tcuhˍ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'o hk'e ve a kaꞈ g'a te g'a dawˇ nyi leh g'a te caˇ leh g'a te ve pa taw le. Oˇ hk'e teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi te peuˬ aˉ ve kanˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui g'a nyi chi teˇ pawˆ bon lawˬ hpehˇ peuˬ aˉ yoˬ law k'o, ngaˬ hui sha g'uˇ awˬ k'o teˇ geh caˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi bon hk'a lawˬ la ve hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ geh caˇ k'o, ngaˬ hui kaꞈ ha lehˬ a k'a ngaˬ hui chehˇ kuiˬ lo k'awꞈ k'oꞈ e tuˬ yoˬ le. Chi pa taw hk'awꞈ nawˉ awˬ yanˇ k'awꞈ cawˬ htaˇ hk'awꞈ htaˇ hk'e ve laˇ. Oˇ hk'e k'o le, hk'e htaˇ k'awꞈ mawˬ daꞈ ve tiˉ yoˬ le. Teˇ g'aˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ, sha bon naꞈ piˇ. Bon jaˇ le, pa htaˇ kaꞈ suhˍ laꞈ kaˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo suhˍ laˇ ve, hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui yaꞈ nyi bon lawˬ ve chi teˇ pawˆ awˬ leh meuˇ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ taˉ leh hpehˇ hk'e tuˬ ve le, bon lawˬ laˇ tuˬ ve ngaˬ hui saˍ laꞈ daꞈ yeˬ le. Awˬ bon jaˇ le. Ngaˬ hui chi teˇ pawˆ bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ yanˇ le awˬ leh meuˇ bon lawˬ tcuh laˇ ve, awˬ bon jaˇ ve. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui yaꞈ nyi g'a teˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ G'uiˬsha chiˇ aꞈ leh bon lawˬ piˇ-a le teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ha pehˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve, aˬ mehˉ naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo tawˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le a shu yawˇ ve zuhꞈ hpu awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hawˉ lo ngaˬ hui cawˬ ve g'a zuhꞈ taˉ leh shawˉ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ suhˉ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ leh, Yaꞈ shawˉ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ loˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ g'a te caˇ taˉ leh, awˬ yanˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui nawˬ ve k'aw jaw mehˆ suhˍ bon yehˬ chi awˬ hk'aw lo teˇ geh g'a k'awꞈ jiˆ loꞈ la leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ na tuˬ nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ yanˇ k'awꞈ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ G'uiˬsha. Leh leh yaꞈ nyi htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve nawˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le, laˇ ka teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ laˇ leh awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a te taˍ peuˬ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ G'uiˬsha. Leh leh yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ ve tcuh yaˇ caˇ yaˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'e, nawˬ ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve, nawˬ ve tcuh yaˇ caˇ yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a kaˇ k'ai peuˬ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve htaꞈ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ paw la ve awˬ lawn shiˍ ve g'a kaˇ g'a na ve teˇ moˍ hk'e yawˇ paˍ tehꞈ k'oˆ leh hk'e ngaˬ hui htaꞈ hto maˍ laˇ peuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yawˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ yawˇ hui g'a kaˇ g'a na g'a mawˬ ve hk'a shuˍ, yawˇ hui htawˇ kaꞈ caˇ leh a shu yawˇ ve awˬ to nyi ma chiˇ a leh, g'a kaˇ g'a na yuˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ te k'ai ve k'oˆ ve g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ G'uiˬsha-oˬ, leuˉ leh g'a kaˇ taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi lehˬ, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ hpehꞈ leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ te g'a tuˬ htawˇ kaꞈ, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Leuˉ leh kaꞈ nawˬ tcuh yaˇ caˇ yaˇ nawˬ ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve, nawˬ ve tcuh yaˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ htaꞈ kaꞈ yawˇ teˇ caˇ leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon laiˉ kaˇ awˬ hk'aw lo g'a k'oˆ g'a maˍ daꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ g'a shiˍ kuiˬ g'a shiˍ cawˇ ve mvuhˇ miˬ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, yawˇ hui htaꞈ nawˬ laꞈ shawnˍ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ g'a te chehˇ ve awˬ hk'oˆ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ pon co ha hpawˇ lo htawˇ kaꞈ yawˇ hui g'a maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ G'uiˬsha-oˬ. Chi htaꞈ pa taw leh caˇ leh, yawˇ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nawˬ piˇ taˍ ve laꞈ shawnˍ yawˇ hui g'a taˍ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'awꞈ te g'a tuˬ htawˇ kaꞈ, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu G'uiˬsha ve cawˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ shaˉ k'awꞈ naꞈ piˇ sheˍ. Ngaˬ hui daꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui lawˬ gaˇ shehˍ ve yaˇ hpu ve yaˇ a na ya k'oˆ ve teˇ g'aˇ yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo suꞈ shaꞈ ve nyi ma cawˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ leh g'a shiˍ g'a kaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui yawˇ ve awˬ lawn g'a shiˍ htawˇ, ngaˬ hui lehˬ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ naˬ ve gawˬ ve a naˍ htaꞈ gu daꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon htaꞈ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, nawˬ ceh tiˉ, nawˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw ceh tiˉ, nawˬ ngaˬ hui chaw yaˇ naˬ ve gawˬ ve htaꞈ nawˬ gu na-e g'a ve tehꞈ ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ ga piˇ sheˍ. Leuˉ leh kaꞈ yawˇ ve awˬ pa awˬ e leh yawˇ awˬ to g'a uˉ peunˍ chehˇ ve a naˍ teˇ hpaˍ haˆ haˆ na gaˇ jaˇ ve yawˇ hui awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha, ngaˬ hui yawˇ hui awˬ pon haˆ haˆ na gaˇ jaˇ htawˇ te maˇ laˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ceh tiˉ te g'a ve awˬ lawn k'o, a na ya ve hpehꞈ bawˬ ve suꞈ shaꞈ ve a naˍ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ maˇ daꞈ ve awˬ ha yawˇ hui awˬ hk'aw lo kanˇ piˇ suꞈ shaꞈ piˇ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ tawˆ k'ai mehˉ k'ai piˇ leh gu na-e piˇ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh mvuhˇ naw Awˬ pa laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Awˬ bon jaˇ. Teˇ maˬ a ciˉ cawˬ a sheˍ ve awˬ hk'e, yaꞈ nyi shaˍ caꞈ hkaˇ bon leh naˍ hkaˇ bon a kaꞈ awˬ to ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, yawˇ maˬ kaꞈ chi teˇ pawˆ laˬ laˇ tuˬ ve a choˬ kaˬ lo laˬ laˇ tuˬ ve a caˉ daꞈ leh awˬ hk'e kuˬ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ hui a k'awꞈ piˇ ve laꞈ shawnˍ chi i jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ hk'e te leh awˬ hk'e a naˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ hui kaꞈ ha lehˬ lo hkawˇ g'a ga te laˇ piˇ tehꞈ dawˇ leh kuˬ piˇ a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e, yawˇ maˬ laꞈ shawnˍ ehˉ le, maˇ heˆ a chehˇ ceh ve hk'e te k'o, a ciˉ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ yaꞈ laˇ ve yoˬ, shiˍ laˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ k'o ngaˬ hui ve awˬ iˉ paˍ Shaˍ lonˉ Beˍyaˍmenˍ le, a nyi bon maˍ laˇ ve a caˉ daꞈ leh yawˇ kaꞈ bon hkawˇ maˍ laˇ ve a, yawˇ a laꞈ shawnˍ ehˉ a ciˉ piˇ tuˬ yoˬ le. Hk'aˬ maˇ heˆ maˇ heˆ le. Hk'e k'o nyi a teˇ g'aˇ k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui bon hkawˇ maˍ laˇ ve Shaˍ awˬ miˇ aꞈ le, yawˇ ma ca hk'a bon a naˉ nyi le, ca hk'a bon a, yawˇ nyiˇ g'aˇ, yawˇ ma le, yawˇ ma ciˉ to leh awˬ hk'e, chi ve laꞈ sheh ehˉ piˇ laˇ ve a ciˉ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ yaꞈ shiˍ laˇ ve le. Chaw maˇ yaꞈ la laˇ kaꞈ awˬ chi awˬ to huˉ a laˇ tuˬ maˇ ceh le. Yaꞈ la laˇ. Naˍ hk'a bon hk'e, naˍ maˇ hpfuhˇ piˇ laˇ ve le yawˇ hk'e, naˍ maˇ hpfuhˇ, naˍ hk'a bon, naˍ hk'a bon le, naˍ maˇ hpfuhˇ piˇ ve. Hk'e kaˇ naˍ maˇ keu tuˬ ve le yawˇ maˇ piˇ ve te. Teˇ maˬ awˬ hk'e, ca hk'a bon yaꞈ nyi awˬ hk'e, bon hkawˇ maˍ laˇ ve le, bon hkawˇ maˍ laˇ ve awˬ pon, teˇ g'aˇ k'o hk'e, venˇ paˍ shaˍ ve yaꞈ nyi gu jaˇ ve yoˬ. Gu jaˇ ve. Gu jaˇ te tehꞈ ve yoˬ. Chaw ve naˍ a ma htaꞈ pa taw ciˇ cawˬ shaˍ laꞈ. Shaˍ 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 mawˇ teˇ hkui la ve. Shaˍ laꞈ pa taw k'awꞈ taˍ piˇ. Bon jaˇ ve yoˬ le. A nyi daꞈ jaˇ ve laꞈ shawnˍ g'a ve le, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve. A nyi a viˉ paˍ geh lo g'a ve laꞈ shawnˍ bon jaˇ meh. Oˇ a. Chi teˇ hkui le ngaˬ hui saˍ laꞈ ca hk'aˇ bon leh naˍ hk'aˇ bon kaꞈ liꞈ hkawˇ teˇ maˬ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh shaˍ ce le. Nyi hk'aˇ maˇ ca suh sheˍ ve maˇ k'a puiˉ laˬ. Nyi ma puiˉ jaˇ leh awˬ hk'e, hk'e k'o awˬ hk'e teˇ maˬ a miˇ kaꞈ k'aˉ ve meh le hk'e kaꞈ, daꞈ jaˇ leh teˇ pawˆ k'a shaˍ. Awˬ yanˇ bon jehˇ la ve. Bon jaˇ le, yaꞈ nyi teˇ pawˆ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo bon lawˬ la ve ngaˬ hui paˉ taw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui Nawˉ Hkiˉ lo la ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Bon lawˬ ve chi teˇ pawˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ shu e tawˆ la tuˬ awˬ pon kanˉ te sheˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui yaꞈ nyi le k'aw jaw hk'oˆ lo taˆ la leh teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ g'a sheh k'ai laˇ ve กรรมการ maˇ k'oˆ le saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ le. Leuˉ ve k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve saˍ laꞈ Yeˍraˍmiˆ awˬ hk'oˆ kaꞈ le k'ai kuiˬ la kuiˬ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha caˉ leh awˬ bon suhˉ k'awꞈ naꞈ piˇ sheˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui yaꞈ nyi hpehˇ k'ai tuˬ awˬ pon k'a muiˬ liꞈ teˇ maˬ k'a suh taˉ tuˬ ve 53 maˬ le, 53 maˬ. Teˇ pawˆ lehˬ, bon lawˬ hpehˇ-oˬ mehˍ. Bon lawˬ hpehˇ k'o caˉ k'o lehˬ, mvuhˇ hk'aw ceh k'ai yoˬ heˆ mehˍ le. Chi baˆ taˆ-e mvuhˇ hk'aw ceh yoˬ. Nawˉ hk'e yaˇ miˇ awˬ moˍ chi awˬ heuˆ jaˇ mehˍ le. Hkehˍ piˇ kaꞈ te puiˉ jaˇ le, nyi sha jaˇ, nyi sha jaˇ mehˍ. Awˬ ha kaꞈ k'awꞈ te puiˉ heˍ ve k'oˆ le. Shu k'oˆ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ le, naˆ tsuhˇ uiˍ lonˉ jaˇ jaˇ ve. Yoˬ, yoˬ. Le, บรรยากาศ yoˬ le, teˇ pawˆ le. Aˉ k'aꞈ paˉ kaꞈ k'awꞈ maˍ laˇ shaˍ le. Yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ teˇ nyi naˉ le, Christmas te la kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ teˇ nyi hpehꞈ ve le. Yoˬ laˇ, heh aˉ htaw, heh aˉ htaw, hk'e paˇ htaw, mehˆ faˇ moˍ ve awˬ k'oˆ naˆ hpaw heˆ, cuˇ cuˇ naˆ hpaw k'awꞈ haˉ htaw leh, OK, laˇ nyiˇ hk'aˇ hk'aˬ teˇ hk'aˇ le nawˬ chi a ve, hpaˍ deh laˇ-oˬ, hpaˍ deh k'o cuˇ hk'aw cuˇ hawˉ laˇ, hpaˍ deh k'o hk'aw cuˇ hawˉ ceˇ mehˍ le, le teˇ pawˆ, teˇ chi hk'awꞈ, บรรยากาศ le บรรยากาศ maˍ laˇ shaˍ. บรรยากาศ maˍ laˇ shaˍ le, a hk'aˬ paˇ mvuhˇ cha toˇ hk'a dehꞈ law mehˍ hk'aw pui hk'oˆ leh. Nyi ma haˍ, mehˆ htaꞈ nyi ma haˍ jaˇ ce kanˉ te caˇ k'o, nyi ma haˍ ve yoˬ le g'a mawˬ daꞈ k'o. Co paˇ awˬ kaꞈ tcuhˉ maˍ laˇ haˍ le, ve awˬ kaꞈ mehˆ htaˇ maˇ g'a htawꞈ maˍ laˇ heˆ leh. Le, chaw nawˉ hkiˉ chaw, bon yehˬ naˍ baꞈ nyiˇ le chaw, ha lehˬ bon hkawˇ te awˬ laˬ k'o haˉ kuiˬ jehˇ kuiˬ yehˬ te a ve ceˇ le, yehˬ kaꞈ awˬ suhˉ suhˉ ve, a ciˉ te maˇ peuˬ daꞈ heˆ ve le. Chaw paˇ teˇ moˍ iˉ suhˍ leh chehˇ awˬ lawn le, cuˇ suhˍ leh ve ceˇ iˉ suhˍ le, chaw paˇ teˇ moˍ le, chaw บรรยากาศ maˍ laˇ ve le, chehˇ kuiˬ awˬ te daꞈ jaˇ law hk'aw pui ehˉ hk'aw, mehˆ suhˍ k'aˆ kuiˬ daꞈ jaˇ le, co paˇ kaꞈ nyi sheˍ hk'aw le, hk'aw kaꞈ chiˇ eˍ cawˬ ve law mehˍ. Hk'e te leh awˬ sha maˇ miˬ le, sha maˇ miˬ te a ve law maˇ awˬ ve co paˇ awˬ nyi le. บรรยากาศ cuˇ htawnˍ maˇ laˇ haˍ le. Le co paˇ awˬ le, paˇ taw hk'aˆ k'oˆ ve chi hk'e ve law mehˍ le. Ca nyi ca guiˇ laˇ le, guiˇ kuiˬ daꞈ jaˇ. Ve awˬ daꞈ jaˇ law le, co paˇ awˬ nyi sha maˇ miˬ te a ve le, co paˇ awˬ sha maˇ miˬ. Co sha maˇ miˬ hk'aw kaꞈ daꞈ jaˇ le, co paˇ k'o haˉ hpaw kaꞈ cawˬ ve le. Co hk'aˆ hk'aw law le, hk'aˆ hk'aw ve le, hk'aˆ hk'aw ve chaw, nawˬ paˇ awˬ hk'aˆ, a laˬ hk'e hiˉ chi g'oꞈ cawˬ ve ceˇ, paˇ taw hk'aˆ ceh le, paˇ taw hk'aˆ le hiˉ chi g'oꞈ hk'e cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Che le co paˇ nyi a, sha maˇ miˬ te a ve, hk'aw tawˍ daꞈ jaˇ le, hk'aw tawˍ daꞈ jaˇ. Hk'aˬ paˇ nyi pui a kaꞈ, mehˆ suhˍ k'aˆ kuiˬ daꞈ jaˇ le, sha maˇ miˬ te a ve co paˇ le hk'aw le. Hk'e k'o nawˬ hk'aˆ hk'aw yoˬ le, nawˬ hpawˇ k'o hk'aˆ, nawˬ hiˉ chi g'oꞈ cawˬ ve ceˇ, choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ le laˇ oˬ nyi, yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ ti le. Hk'e k'o chi bon yehˬ, paˇ taw ve bon yehˬ le, bon yehˬ, bon yehˬ kaꞈ daꞈ jaˇ mehˍ le, paˇ taw ve bon yehˬ. Nawˉ hkiˉ bon yehˬ naˍ baꞈ nyiˇ ha lehˬ bon, nawˉ hkiˉ bon yehˬ naˍ baꞈ nyiˇ ha lehˬ bon hkawˇ te a ve ceˇ le, che le bon yehˬ lo le, บรรยากาศ maˍ laˇ shaˍ le. Co k'o uiˍ laꞈ ka awˬ ha te a ve yoˬ le. Cawˬ k'o bon yehˬ aˉ k'aꞈ yoˬ le, bon yehˬ. Yaꞈ nyi awˬ bon lawˬ hpehˇ awˬ ve sha g'uˇ awˬ caˉ k'o, mvuhˇ hk'aw caweh te leh k'o yoˬ ceˇ. Sha g'uˇ awˬ caˉ k'o, nawˉ hkiˉ k'awꞈ k'oꞈ e ceˇ, nawˉ hkiˉ laˬ ve le, nawˉ hkiˉ laˬ ve teˇ moˍ le. K'o le, chaw paˇ ceˇ ca awˬ saˍ laꞈ yehˬ ceˇ le, ceˇ ca awˬ saˍ laꞈ yehˬ le, paˇ taw ve ceˇ ca awˬ saˍ laꞈ yehˬ. Chaw paˇ le, yehˬ kaꞈ hk'a te piˇ a law ceˇ ca awˬ saˍ laꞈ kaꞈ. Mvuhˇ ve vaˇ taˍ taˆ taˆ la chehˇ mvuhˇ ceˇ ca awˬ saˍ laꞈ yoˬ le, saˍ laꞈ yaˇ mvuhˇ le. Hk'aˬ hk'e bawˆ daꞈ te le naˍ maˇ suh. Awˬ chawˇ te caˍ laˇ chehˇ ve nawˉ hkiˉ bon yehˬ naˍ baꞈ nyiˇ yaˇ miˇ awˬ moˍ le, yaˇ miˇ awˬ moˍ chaw paˇ k'o, saˍ laꞈ yehˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ aˉ k'aꞈ te a ve ceˇ le. Ve awˬ บรรยากาศ daꞈ jaˇ mehˍ le, nyi a nyi sheˍ le. Awˬ hpawˇ chi hpawˇ nyi a kaꞈ, ve awˬ บรรยากาศ daꞈ jaˇ. Hpo mvuhˇ suhˍ kaꞈ g'a nawˬ gaˇ laˇ ve mvuhˇ hawˇ, chi ve chu hk'aˇ suhˍ vaˬ haˉ heˆ le a. Yoˬ le, chi awˬ g'uiˬ teˇ dawˬ k'o mehˍ ve. Oˇ, yoˬ le. A shawˍ pa piˇ law le. Oˇ, heh haˉ pa. Le, chaw iˉ chu hk'aˇ suhˍ ceˇ. Caˇ dawˬ ve naˆ tsuhˇ hpehꞈ ve mehˍ le, chi hk'awꞈ hk'aw naˍ tcuhˍ jaˇ k'oˆ le, chi ve awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve shehˆ suhˍ hk'e behˇ leh hehˆ dawˬ a k'o tcuhˍ ve na ve ceˇ. Hk'aˇ ve naˉ le iˉ chu hk'aˇ suhˍ chi le. บรรยากาศ ve awˬ daꞈ jaˇ, chaw hk'aˇ tcuhˉ pehˍ laˇ oˬ chaw, aˬ miˍ tcuh lehˬ ve k'oˆ le. Chaw kawˉ laˬ teh dawˬ ve le, chaw paˇ le, chaw kawˉ laˬ teh dawˬ ve. Paˇ paˍ oˇ nyi, oˇ a moˍ leh haˉ nyi nyi paˇ paˍ oˇ. Chaw paˇ g'aˇ jehˇ kuiˬ le, daꞈ jaˇ mehˍ, g'aˇ jehˇ kuiˬ mvuhˇ haw hpuiˇ, homestay hk'e le te a ve mehˍ le, resort hk'e le. Chaw paˇ taw hk'aˆ cuˇ paˇ ve le, cuˇ nyi hk'aˆ le. Bon yehˬ k'o chaw paˇ teˇ hk'aˆ awˬ tehˬ a ve naˆ hk'aw peu ehˉ hk'oˆ. Mvuhˇ awˬ sa maˇ miˬ te ve le, mvuhˇ awˬ sa maˇ miˬ. Cawˬ nyi le hk'aw daꞈ jaˇ, paˇ taw hk'aˆ chaw bon yehˬ cu lo dawˆ ve. Bon yehˬ cu lo dawˆ paˍ k'o pfuhˍ cawˇ le, pfuhˍ cawˇ g'a dawˆ ve. Chehˇ kuiˬ daꞈ jaˇ law, chehˇ kuiˬ daꞈ jaˇ. Te le. A pi aˉ poꞈ daꞈ jaˇ neˇ. Chi Laˇ huˍ nyiˇ ma tehˬ tehˬ ve aˉ poꞈ yoˬ le chi le. A pi daꞈ jaˇ, a pi Laˇ huˍ nyiˇ ma aˉ poꞈ hk'a dehꞈ veuꞈ a law, hk'aˬ chehˇ a pi nawˬ chaw chehˇ le. Co paˇ chehˇ le awˬ bon la. Chi ha chehˇ a ve. Aˉ poꞈ daꞈ jaˇ mehˍ. Awˬ, Laˇ poꞈ k'aw ca heuˆ la leh. Oˇ, chehˇ kuiˬ awˬ ti pa heˍ ve ceˇ law, Laˇ poꞈ k'aw ca heuˆ la leh le. Le, ve awˬ ba yaˇ kaꞈ daꞈ jaˇ mehˍ cawˬ nyi, mehˆ suhˍ k'aˆ kuiˬ daꞈ ve, paˇ taw chi le. Chehˇ kuiˬ daꞈ jaˇ law a pi awˬ paˇ taw hk'aˆ. Chehˇ kuiˬ daꞈ jaˇ law. Yoˬ le, chi beuꞈ daꞈ law le. Hto mawˇ sa maˇ miˬ teˇ te a law k'o yaꞈ teˇ hk'aw hk'aw kaꞈ, oˇ, sa maˇ miˬ, sa maˇ miˬ. Yawˬ ve laˇ-oˬ. Yaꞈ k'aw le. Cuˇ yawˇ ve ceˇ, cuˇ nyi a nyi sheˍ le a pi. A pi ve sa maˇ miˬ ceˇ. A pi aˉ poꞈ daꞈ jaˇ loˬ, chaw paˇ teˇ peuˬ htaꞈ nyi shaˍ e le. A pi yawˇ chaw chehˇ la ve ceˇ, chehˇ la gehˇ heˍ laˇ. Awˉ hk'awꞈ hpaˇ oˬ ceˇ, a pi yawˇ chaw. Yehˬ shehˍ hpaˇ chaw g'a leh laˇ piˇ a. Laˇ huˍ naˆ leh, oˬ, Laˇ huˍ naˆ, yaꞈ hk'aˇ Laˇ huˍ nyiˇ geh chehˇ la leh le. Yoˬ leh, oˬ, ca paˍ hk'aˇ chaw ceˇ, yaꞈ hk'aˇ chaw paˇ awˬ hpawˇ g'a leh chaw paˇ chehˇ la ve le, a pi le. A pi Laˇ huˍ nyiˇ aˉ poꞈ veuꞈ daꞈ jaˇ k'oˆ piˇ ve. Awˬ ti daꞈ jaˇ mehˍ, paˇ taw hk'aˆ. Yaˇ paˍ ehˉ daꞈ viˇ-oˬ, hk'aˬ hk'e le. Chaw paˇ. Awˬ tsuhˇ kuiˬ chehˇ awˬ mehˍ teˇ pawˆ lehˬ, maˇ te le, yaꞈ nyi teˇ pawˆ. Awˬ htawˇ saˍ miˍ kaˉ hpu cawˇ a law le. Awˬ htawˇ caˇ mehˍ ve yoˬ, chi hk'e k'o, chi oˇ hoꞈ. Mehˍ jaˇ mehˍ, chi nyi nyi sheˍ Laˇ huˍ ma awˬ tsuhˇ te a ve. Mvuhˇ hk'oˆ lo kaꞈ nyi nyi sheˍ. Leh awˬ caˇ chehˇ ve, leh chi teˇ hkui bon lawˬ hpehˇ leh awˬ caˇ chehˇ ve yaꞈ nyi. Sa g'uˇ teˇ pawˆ. Awˬ caˇ chehˇ ve le, chi awˬ tsuhˇ awˬ hkui chehˇ ve le, chaw paˇ nyi le. Awˬ tsuhˇ awˬ hkui caˇ chehˇ ve. Nyi laiˉ ceuˬ te a ve law, g'uˇ sehˇ hawˇ a ve law. Mehˍ jaˇ, awˬ piˍ kaꞈ hawˉ jaˇ, maˇ jaˇ heˆ kaꞈ. Oˇ paˇ ve awˬ, oˇ ve hawˇ a ve ceˇ g'uˇ sehˇ le. Oˇ, g'uˇ sehˇ hawˇ a ve. Caˇ law mehˍ, caˇ law mehˍ. Awˬ kaꞈ nyi nyi heˍ, chi maˇ maˇ heˆ maˇ heˆ. Chaw paˇ k'o chi g'uiˬ keu chehˇ ve. Chi teˇ hkeh teˇ hk'aw iˉ g'uiˬ g'a dawˬ k'o mehˍ jaˇ tuˬ law mehˍ. Lawˇ hkiˇ chaw chi te a mehˍ ngaw ngaw yoˬ. Mehˍ paˇ teˇ moˍ. Keu caˇ chehˇ awˬ mehˍ le, keu caˇ chehˇ awˬ teˇ pawˆ lehˬ. Awˬ caˉ k'o lehˬ, k'oˆ e laˇ k'o nyi ma haꞈ teˇ yoˬ. Paˍ yaˇ kaꞈ maˍ laˇ gaˇ ve le. Laˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ. Aˉ k'o lehˬ k'o e yoˬ le, yoˬ le. Saˍ laˍ piˍ yaˇ miˇ kaꞈ nyiˇ hkehˇ hk'a dehꞈ te a mehˍ. Oˇ, htawˇ, caˇ ve g'uiˬ mehˍ jaˇ chi. Nawˬ yaˇ paˍ, yaˇ paˍ k'ai leh. Best. มากินหน่อย Lawˬ ve ne, lawˬ leh saˍ laˍ shehˍ. Chaw uˉ seˇ hawˇ ve law le. Maˇ cawˇ ve, chaw hawˇ ve law. Aˉ mui la, chaw paˇ kaꞈ aˉ mui la. Aˉ A lo, chaw paˆ kaꞈ chaw mawˇ teˇ moˍ pui a ve le, chaw mawˇ teˇ moˍ. Mehˍ jaˇ tuˬ ve mehˍ. Ceˇ caˬ paˍ htaˇ yoˬ le, caˬ k'awꞈ paˆ yawˇ awˬ leh te laˬ ve le, a lo. Ceˇ caˬ paˍ htaˇ. Saˍ laꞈ-oˬ, taˇ hawˍ mehˍ, ngaˬ hui k'oꞈ e peuˬ k'o. Zehˬ shehˍ te la k'o le. Le chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ caˇ chehˇ-oˬ ve le, teˇ pawˆ lehˬ, le laiˉ hpawˇ laˬ ve yaꞈ nyi chaw. A lo, maˇ jaˇ hui jaˇ law mehˍ. Ha mui la saˍ laꞈ hk'aˬ hk'e le, ceˇ caˬ saˍ laꞈ hk'aˬ hk'e le. Ha mui la, nawˬ hui teˇ mui tcuh ve law. A lo mehˍ, a lo mehˍ, a mui la mehˍ. K'awꞈ lawˬ laˇ k'oˆ chehˇ ve, maˇ tawˆ laˇ chehˇ mehˍ. Maˇ maˇ hpaˇ-oˬ. Maˇ gaˬ la teˇ hkui awˬ caˇ chehˇ ve, awˬ caˇ ve tawˆ la ve yoˬ. Paˉ tawˆ chehˇ sheˍ, paˉ tawˆ. Awˬ maˇ ca shaˍ, awˬ maˇ ca haˍ. Teˇ g'aˇ le le, hpehꞈ htawˇ suhˍ ve hk'aˇ suh laꞈ nyi. Tawˆ chehˇ ve kaꞈ, chi ve hk'aˇ suh yoˬ k'oˆ piˇ. Chi ve hk'aˇ suh lehˬ, teˇ hk'awꞈ paˉ tawˆ chehˇ ve. Paˉ tawˆ chehˇ, saˍ laꞈ hk'aˬ hk'e le. Paˉ htaˇ-oˬ, paˉ htaˇ-oˬ, chi mvuhˇ leh. Yaˇ paˍ maˇ mui, yaˇ paˍ maˇ mui. Yaˇ paˍ maˇ mui. Maˇ ca piˇ le naˍ k'oˆ leh. Yawˇ yaˇ kaꞈ uiˍ poˍ law ve, yawˇ yaˇ kaꞈ uiˍ poˍ. Haˉ teˇ hkui caˇ la mehˍ, haˉ teˇ hkui caˇ la mehˍ. Yaˇ peuˬ ve mehˍ. Saˍ mvuhˬ hk'oˆ lo, saˍ mvuhˬ hk'oˆ lo caˇ ve. A lo, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ. Teˇ cawˬ te gaˬ la k'oˆ jaˇ leh. Naˇ cuˇ juˇ paˍ hk'aˬ te le k'o, naˇ cuˇ juˇ paˍ. Saˍ laꞈ cuˇ juˇ piˇ k'oˆ ve. A lo, awˬ ha awˬ ha te puiˉ nyi sha caꞈ k'oˆ. Aˬ maˍ liˇ kaꞈ awˬ hawˉ te tawˍ chehˇ ve nawˉ piˇ-oˬ. Maˇ heˆ nawˬ, nawˬ taˍ laꞈ naˬ teˇ naˬ zaˬ leh laˬ maˇ gaˬ, chi caˬ duˇ laˬ maˇ gaˬ maˇ na ve. Nawˬ teˇ mawˬ ha caˬ de k'o le, oˇ leh cawˬ ma pa teˇ ceuˬ ceuˬ teˇ htaꞈ ma e kaꞈ cawˬ ve, yawˇ hk'aˬ nyi a maˇ yawˇ. Maˇ k'o teˇ geh leh teˇ geh k'o caˇ, teˇ maˇ ka k'o laˇ ceuˬ maˇ yawˇ k'o. Teˇ geh leh k'oˆ leh k'ai naˍ. A ca k'oˆ ve. Maˇ piˇ chehˇ ve, saˍ laˍ naˍ leh naˍ zaˍ teˇ ceuˬ chehˇ leh, mehˉ na chi ma ve maˇ na. Nyi ma haˍ jaˇ leh, naˍ leh naˍ dawˇ. Teˇ g'aˇ laˬ teˇ g'aˇ naˆ tsuhˇ cawˬ k'o, dawˇ hpiˇ la ve cawˬ. Teˇ g'aˇ laˬ k'o teˇ g'aˇ hpu la. Teˇ hpaˍ naˆ tsuhˇ maˇ hawˍ k'o cawˬ tehꞈ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o naˆ tsuhˇ teˇ ceuˬ ceuˬ maˇ g'a ve. Awˬ to g'a hpaˇ daꞈ kaꞈ Facebook hk'aw kaꞈ htaˇ kaꞈ mawˬ ve law. Bon lawˬ ve maˇ cawˬ leh, bon k'awꞈ chi ma tiꞈ tuˬ maˇ loˍ. Chi teˇ suhˉ te nyi suhˉ jaˇ leh, mehˉ k'o k'awꞈ caˇ g'a ve g'a Yaꞈ nyi ehˉ k'o teˇ k'o maˇ dawˇ cawˇ la. Yawˇ k'o leh yaꞈ nyi ehˉ cawˬ hk'e paw nyi, a nuˇ pa te leh paw shaˍ hk'a gaˬ ve ceˇ, paw shiˍ gaˬ k'o, mvuhˇ htiˇ shehˍ ve teˇ Nawˉ miˬ pa nawˬ meh taˇ hkehˇ-oˬ ve laˇ, kaˇ lawˬ te-a ve laˇ. Oˇ ngaˬ mawˇ taˇ oˇ awˬ pui yawˇ hk'a te maˇ lehˬ k'o te-a, te teˇ liꞈ g'a k'o, tuˬ shaˍ teˇ nyi k'o te te liꞈ meh. Ngaˬ mawˇ ceh tiˉ cawˬ ve maˇ cawˬ ve. Chi meh chi meh maˇ g'aˇ sheˍ teˇ hpaˍ cawˬ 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 ve maˇ caˇ ve mehˍ. Maˇ caˇ sheˍ. Chi kaꞈ maˇ caˇ sheˍ. Maˇ caˇ sheˍ ve chaw chi caˇ. Maˇ caˇ ve, maˇ caˇ sheˍ ve. Caˇ maˇ peuˬ taˍ law htawꞈ g'a ponˬ htuˇ pehˇ jaˇ.